Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Телекомпани Иры эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст. Къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ ӕз, Биазырты Стелла. Куыд цӕттӕ сты нӕ гарзджын тыхтӕ? Ивгъуыд къуыри сӕ бабӕрӕг кодта нӕ бӕстӕйы уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан. Ӕнтыстджын равдыст Кавказы инвестицион форумы йӕ куыст балхынцъ кодта Грозныйы цӕуӕг амалиӕггӕнджыты масштабон мадзал. Дыууын азы хӕссы архайдыл Мегафон Хуссар Ирыстон банысан кодта йӕ юбилей. Ацӕугӕ къуыри Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтыл сӕйраг командӕгӕнӕг Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон полигон. Сӕ тӕккӕ тӕмӕны уыдысты ӕфсӕддонты цӕттӕдзинады ахуыртӕ. Президент федта нӕ гарзджын тыхтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕ цы уавӕры сты. Гаглойты Алан сӕрмагондӕй йӕхӕдӕг дӕр бафӕлвӕрдта егъау калибры ӕхсӕнгӕрзтӕ. Уый фӕстӕ ӕрныхас кодта ӕфсӕддонтимӕ, цымыдис кодта службӕйы рӕстӕджы сӕ царды уавӕртӕм ӕмӕ сӕ хӕлцмӕ. Верховный главнокомандующий на учебном центре Министерства обороны проходят занятия согласно плану боевой подготовки, исполняющий обязанности министра обороны гвардии полковник Сабанов. Вольно. Вольно! Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтыл сӕйраг командӕгӕнӕг Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центр ӕмӕ ӕфсӕддон полигон. Ам ӕрвылбон дӕр национ ӕфсады хӕстонтӕн уагъд фӕцӕуынц ӕфсӕддон цӕттӕдзинады ахуыртӕ. Гаглойты Аланимӕ ма ахуыргӕнӕн центр бабӕрӕг кодта хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Сабанты Инал. Вот одна группа отработала, сейчас пойдет вторая. Завершив занятие здесь, убывает на войсковой. С войскового вторая рота прибывает сюда. Основной упор это на интенсивность и комплексность занятий, чтобы по максимуму охватить личный состав, учебные места, побольше знаний, навыков, практических действий. Ӕфсӕддонтӕ дих ӕрцыдысты къордтыл ӕмӕ ӕхсӕн ахуыр кодтой штатон ӕхсӕнгӕрзтӕй ӕмӕ техникӕ. Ахуырты рӕстӕджы уыдон пайда кодтой куыд чысыл, афтӕ егъаудӕр калибры ӕхсӕнгӕрзтӕй. Гаглойты Алан ныхас кодта хӕстонты алкӕцы къордимӕ дӕр ӕмӕ банысан кодта национ ӕфсады ахсджиагдзинад. Чидӕр хъуыдытӕ монӕми гыццылӕччегӕн ӕнӕ винтовкӕтӕм кӕсӕм, ныхас кодтам, мӕджынаг образец тӕросыдис. Махӕн дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ нӕ хуздӕр. Мӕн ин ӕхӕдӕг хъуыды кӕнут тохӕм, мӕнӕ фӕстаг шолдӕрмӕй уӕхӕдӕг ӕвнут, уӕхӕдӕг ӕмбарут. Шыхуызӕн ӕрмӕст тоже мӕнӕ вӕ батальоны хъуыддаг дӕр. Чирдӕм фӕивтон. Ен мӕхӕдӕг вӕччегӕн дыууӕртӕ бонмӕ зын бамбарӕн вӕййын байдайы, фӕлӕ лӕппутӕ алчидӕр, командиртӕ дӕр мӕ сӕхӕдӕг дӕр бамбарджысты сӕ сӕттӕзинад размӕ куыд цӕуы. Мӕ кӕд абон мидӕгӕй нӕм, уӕддӕр мидӕгӕй сабырзинад ис, уӕд дугмӕ рӕстӕг иугӕр у хӕццӕ. Ӕмӕ куы бакӕд, фӕлӕ куы бахъӕуа, уӕд комалчидӕр нӕ сӕттӕ ӕмӕ кӕмӕн сыхӕс вӕрд ӕрцӕуы йӕ разы, уый хъуамӕ хӕст кӕнын зон. Фӕнды ниу, фӕлӕ ма рӕхсын дӕр кӕм байдайӕм дзурын дӕр. Молодцы лӕппутӕ, рӕстӕг уын нал исӕм. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, дарддӕр дӕр размӕ сыт, мӕ мах дӕр уӕ фарсмӕ стӕм. Сабанты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр хъусдард здӕхт цӕуы, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕ ӕхсӕнгарзӕй архайой арӕхстджынӕй, афтӕ ма сӕрмагонд цӕттӕдзинадмӕ, хицӕн вазыгджын хӕстон хӕстӕ хӕс кӕныны рӕстӕджы дӕлхӕйтты сконды ӕмархайдмӕ. Фӕлтӕрд хӕстонтимӕ иумӕ полигоны хӕстон цӕттӕдзинады сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕнынц ӕрсидтонтӕ дӕр. Нӕ бӕстӕ гарзджын тыхты нымӕц кӕд цъус у ӕмӕ бирӕ рӕстӕг нӕ службӕ кӕнынц, уӕддӕр ӕрдӕгазмӕ сахуыр вӕййынц стыр калибры ӕхсӕнгарзтӕй ӕдӕрсгӕйӕ ӕхсын. Молодцы лӕппутӕ. Уӕ зӕрдӕмӕ джы зивӕг кӕны. Охам сидӕртӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ хъуымӕ Молодой дӕр ма хъулон дӕр ацыдысты. Учебные роты, а те еще не приняли. Да, эти уже полгода прослужили. Да, эти еще не приняли. А эти только вот призвались. Часть из призванных уже начинает заниматься на минометах и на гаубицах. Они вот, я вам показывал там площадку. Да. Уже занимаются там. А эти тоже полгода служили. Огонь! Ӕфсӕддон полигон бабӕрӕг кӕнгӕйӕ президент йӕхӕдӕг цалдӕр фӕлтӕрӕн сыххӕст кодта егъау калибры ӕхсӕнгарзӕй милмӕ фехсынӕй. Уӕлдӕр командӕгӕнӕг цалдӕр ӕхсты фӕкодта автоматон минометӕй дӕр. Паддзахады сӕргълӕг бафӕлвӕрдта къухы гранатометӕй куыд ӕхсын хъӕуы, уый дӕр. Командиртӕ ӕмӕ ӕфсӕддонтимӕ ныхас кӕнгӕйӕ Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕфсӕддонты ахуыры гъӕдимӕ ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадимӕ бирӕбӕрцӕй баст у дӕлхӕйтты хӕстон ӕмархайд ӕмӕ сӕ разылӕг хӕстӕ скъуыддзаг кӕныны процесс. Президент ма бацымыдис кодта ӕфсӕддонты царды уавӕртӕм ӕмӕ сӕ хӕлцмӕ. Форсмӕ хистӕртӕ ис, кӕмӕй сахуыр уат, чи уӕ сахуыр кӕна. Мӕ лӕугӕ та иуылдӕр мӕнӕн райгуырӕн бӕстӕйы. Так что фидар лӕут, мӕ махырдыгӕй дӕр сӕ хӕргӕ кӕм кӕныс. Национ ӕфсады дислокацийы бынат бабӕрӕг кӕнынӕн хатдзӕгтӕ саразгӕйӕ уӕлдӕр командӕгӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахад сӕрмагонд хъусдард здахы хъахъхъӕнынады фарстытӕм ӕмӕ араздзӕн ӕппӕт дӕр хъахъхъӕнынады министрады архайды ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Нӕ республикӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл йӕхи равдыста Грозный Кавказы инвестицион форумы. Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты ӕмрӕнхъ Хуссар Ирыстон равӕрдта йӕ рауадзгӕ продукци. Нӕ бӕстӕйы хицӕн стенды фенӕн уыдис сӕнуадзӕн завод Ирон сӕн, хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн ӕмӕ Бӕгъиаты суаруадзӕн заводты, куыстуат Ирбазальты ӕмӕ компани Импульс-ы продукци, кӕцы архайы ӕрдзон дур къахыныл ӕмӕ йыл кусыныл. Масштабон форумы хайад райстой бирӕ уазджытӕ. Кадджындӕр уазджыты хсӕн уыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Грозный уагъд ӕрцыд стыр форум, цыран иу фӕзуат ӕрӕмбӕрзты Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионты егъаудӕр амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ бизнесментӕ. Кавказаг инвестицион форумы хайад райста Хуссар Ирыстон дӕр. Продукцийы равдыстытӕ, презентацитӕ, хъуыддагон фембӕлдтытӕ, пленарон рабадтытӕ форумы дыууӕ боны хъӕзныг уыдысты алыхуызон цаутӕй. Форумы хайад райстой бирӕнымӕц уазджытӕ, кадджын уазджыты хсӕн уыд нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан дӕр. Форумы фыццаг бон нӕ делегацийы уӕнгтӕ фембӕлдысты Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Александр Новак базонгӕ Хуссар Ирыстоны стендимӕ. Кавказаг инвестицион форумы республикӕ равӕрдта сӕнуадзӕн завод Ирон сӕн, хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн ӕмӕ Бӕгъиаты суаруадзӕн заводты, куыстуат Ирбазальты ӕмӕ компани Импульс-ы продукци, кӕцы архайы ӕрдзон дур къахыныл ӕмӕ йыл кусыныл. Это работа и ручной работа будет, которая будет постоянно в легальном сегменте. Дары природы. Один из проектов в рамках программы социально-экономического развития. Один и второй проект. То есть практически за год они... Желаю, чтобы в этом году тоже были подписаны новые какие-то инвестиционные соглашения. Также у нас планируется разработать рыбное хозяйство, когда, начиная от малька и заканчивая товарной рыбой. То есть весь спектр культурных продуктов. Молодцы. Спасибо большое, что вы приехали, Алан Георгиевич, что принимаете участие в форуме. Очень рады. Спасибо. Кавказаг инвестицион форумы бирӕнымӕц уазджыты базонгӕ кодтой Хуссар Ирыстоны уникалон ӕрдз ӕмӕ цыртдзӕвӕнтимӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ӕнтыст у ахӕм масштабон форумы Хуссар Ирыстон хайад кӕй райста, уый. Скрыть радость от участия на такого рода важном для нас мероприятии трудно. Очень интересно, очень насыщенно, плодотворно. Как вы знаете, эта выставка дает нам возможность рассказывать об наших преимуществах, о том, какие есть возможности в Южной Осетии, давать на дегустацию продукцию из Южной Осетии. И, конечно, нас очень радует то, что высокие гости, и в числе председателя правительства Российской Федерации и других высокопоставленных чиновников, не обошли вниманием наш стенд, посетили и были довольны нашими результатами, которыми мы смело хвастаемся и Если сравнивать наше первое участие на выставке, то у нас есть уже конкретные результаты. Результаты, о которых можно говорить, и результаты, которые мы в скором будущем увидим в нашем торговом балансе с Российской Федерацией. Это наши экспортные позиции, это предприятия, которые создадут хорошее, немалое количество рабочих мест, которые производят хорошее сырье, продукцию хорошую. И тем самым мы считаем, что участие наше плодотворное. Огромное количество встреч. Как вы знаете, юго-осетинская делегация в этот раз была очень представительной. Возглавлял делегацию и возглавляет сегодня в том числе наш президент. И под его руководством мы работаем, двигаемся и создаем бренд Южная Осетия. И сегодня это еще одна возможность рассказать об этом во всеуслышание. Здесь огромное количество экспонентов, много профессионалов рынка, много экспертов, много журналистов. Я слышал от своих чеченских коллег, что было аккредитовано более 1000 журналистов. Это говорит о том, что о Южной Осетии все больше и больше узнают. Узнают ее со стороны производителя качественной продукции. Приходят гости, которые дегустируют наши прекрасные вина, наши другие продукты питания, которые представлены. Также, конечно, большой интерес вызвало у посетителей то, что у нас есть особенные ценные породы камня, например, диабаз зеленый и черный. Это уникальные залежи и количество, которые их есть у нас разведанные, и тоже, я уверен, займут свое особенное место на рынке Российской Федерации. Кавказаг инвестицион форумы Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Уый банысан кодта, дыууӕ бӕстӕтӕ кӕрӕдзимӕ фылдӕр базайрӕгтӕ ласын кӕй райдыдтой ӕмӕ ныфс бавӕрдта, Уӕрӕсе дарддӕр дӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны размӕцыдӕн. Ныхас цыд нӕ бӕстӕ электроэнерги ӕмӕ нефтепродукттӕй сифтонг кӕныны фарстыл дӕр. Фембӕлды хайадисджытӕ бадзырдтой дыууӕ бӕстӕты хсӕн базарадон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадт ацы азы кӕронмӕ ауадзын. Пленарное заседание начинается. Форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд пленарон рабадт. Йӕ организаторты сӕйраг темӕ уыд Стыр Кавказ денджызӕй денджызы онг. Афтӕ ӕмӕ сӕйраг концепци ацы аз у регионалон размӕцыд ӕмӕ ӕхсӕнрегионалон ӕмкуысткӕнынад. Форумы сӕйраджыдӕр хъусдард здӕхт цыд регионалон экономикӕйы сӕйраг фадгуытӕм, инфраструктурӕ ӕмӕ агросӕудӕджерадон комплексӕй туризм ӕмӕ логистикӕйы онг. Кавказаг инвестицион форум бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин дӕр. Уый бацымыдис кодта форумы Хуссар Ирыстон цы продукци равӕрдта, уымӕ. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдарыл ӕмбӕлдысты президент Гаглойты Алан, хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Михаил Мишустин нӕ республикӕйӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Размӕ цӕут ӕмӕ уын ӕххуыс кӕндзыстӕм нырӕй фӕстӕмӕ дӕр, загъта хицауады сӕрдар Гаглойты Аланӕн. Очень хороший президент. Друг наш, брат, он всегда был с нами, вместе был. Форумы куысты хайад райстой 40 000 адӕймаджы, кӕцытӕ сты фӕндзайӕ фылдӕр бӕстӕ ӕмӕ территоритӕй. Кавказы инвестицион форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты бирӕ цымыдисон мадзӕлттӕ. Грозныйы цытджын мадзӕлтты галуаны уагъд ӕрцыд Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровы номӕй цытджын химӕрайст. Хуынд ӕрцыдысты бирӕ кадджын уазджытӕ, се хсӕн уыд нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан. Форумы дыккаг бон нӕ президент хайад райста бӕхты дугъты. Мадзал иумӕ бабӕрӕг кодтой Гаглойты Алан ӕмӕ Рамзан Кадыров. Ирд мадзӕлтты фӕдыл нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Президент Гаглойты Алан ма хайад райста Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровы номӕй цытджын химӕрайсты дӕр. Мадзал уагъд ӕрцыд Грозныйы цытджын мадзӕлтты галуаны. Химӕрайсты хайад райстой Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан, Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыров, Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак, Цӕгат Кавказы республикӕты сӕргълӕуджытӕ, Кавказаг инвестицион форумы уазджытӕ ӕмӕ хайадисджытӕ. Бӕрӕгбонон изӕры рӕстӕджы арӕзт ӕрцыдысты хатдзӕгтӕ ӕмӕ уагъд ӕрцыд Кавказаг инвестицион форумы фӕлгӕтты фыццаг ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон инвестицион преми «Вершина» уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Выражаем признательность всем участникам премии и еще раз поздравляем всех ее победителей. И, конечно, еще раз хотим выразить отдельные слова благодарности и почтения правительству Чеченской Республики за радушие и доброе традиционное гостеприимство. Кавказаг инвестицион форумы фӕлгӕтты иууыл цымыдисондӕр мадзӕлттӕй сӕ иу систы бӕхты дугътӕ. Нӕ президент Гаглойты Алан ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыров бӕхты дугътӕм ӕрбацыдысты иумӕ. Грозный ипподром ссис карз ерысты бынат, цыран фембӕлдысты Цӕцӕны, Кӕсӕг-Балхъары, Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕты, Краснодары край ӕмӕ ӕндӕр регионты фӕлтӕрд барджытӕ. Дугъты хайад райстой бӕхтӕ хицӕн клубтӕй. Цӕцӕны республикӕйы сӕ хайад иста спортивон клуб Ахмат-ы бӕх. Ерысты призон фонд 2 милуан сом рамбулыны сӕрыл тох кодтой иууыл тыхджындӕр ӕртӕаздзыд бӕхтӕ, кӕцытӕ лыгъдысты 2400 метрмӕ. Уӕлахиздзау схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан. Мастер жокея международного класса Мырзабек Каппушев, а также представитель конно-спортивного клуба «Ахмат» Ансар Абзаев. Уважаемые друзья, давайте аплодисментами. Кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан интервью радта грозныйаг журналисттӕн ӕмӕ стыр аргъ скодта Кавказаг инвестицион форумӕн. Сегодня видим здесь первый раз. И приняли участие, подготовили стенд. Все участники отметили, что мероприятия все прошли на самом высоком уровне. И Южная Осетия всегда рядом с братскими чеченскими братьями. Всегда рады вас видеть в Южной Осетии. Пригласили наших братьев, сказали, что они тоже к нам будут приезжать, поэтому будем встречаться, будем вместе проводить мероприятия и праздновать. А самое главное, мы должны искренне радоваться победам. Ипподроммӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн организаци ӕрцыд Цӕцӕны республикӕйы ӕркӕнгӕ хъӕууонхӕдзарадон продукцийы равдыст дӕр, цыран равӕрд ӕрцыдысты бирӕ хуыз экологион сыгъдӕг ӕмӕ пайдайы продукттӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд уыдонӕн сӕ ад фенын ӕмӕ сын ӕмбӕлон аргъ скӕнын. Если что нужно, там. Я Ахмеду дал отправлю. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны республикӕты хсӕн хӕларадон ӕмӕ ӕфсымӕрон ӕмахастытӕ размӕ ӕмӕ фидардӕр кӕнын. Ацӕугӕ къуыри дыууын аз сыххӕст нӕ республикӕйы иунӕг мобилон оператор Мегафон Хуссар Ирыстон архайдыл нӕ бӕстӕйы. Компани стыр ахсджиаг бынат ахсы нӕ бӕстӕйы экономикӕйы ӕмӕ хауы егъаудӕр хъалонфидджыты нымӕцмӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн мобилон операторы кусджытӕн схӕлар кодта нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан. Къорд кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Нӕ республикӕйы мобилон бастдзинады иунӕг оператор ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком нысан кӕны нӕ бӕстӕйы территорийыл йӕ архайд куы райдыдта, ууыл 20 азы сыххӕсты юбилей. Компанийы специалисттӕн ацы нысаниуӕгджын боны фӕдыл йӕхи ӕмӕ президент Гаглойты Аланы номӕй арфӕ ракодта президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Мы все, конечно, помним 2004 год, когда Мегафон Южной Осетии открыл свои двери, мы это все помним. От имени президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева хочу выразить вам огромную, каждому из вас огромную благодарность. Спасибо вам за ваш труд. Желаю вашей компании развиваться, идти вперед. Ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком стыр хайбавӕрд хӕссы республикӕйы экономикӕйы размӕцыдмӕ ӕмӕ хауы егъаудӕр хъалонфидджыты нымӕцмӕ. Компанийы ныры бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ӕппӕт кусджыты куысты фӕстиуӕг, кӕцытӕ ӕрвылбон дӕр сӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕ цӕрджыты ифтонг кӕнынц нырыккон стандарттӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм гъӕдджын мобилон бастдзинадӕй. У вас работает более 50 граждан нашей республики, они трудоустроены и получают хорошую зарплату, и за это еще раз вам огромное спасибо. Практически вся республика – это ваши абоненты. Это ваши абоненты, это огромная ответственность, и вы с гордо поднятой головой выполняете все функции, которые сегодня на вас возложены. Огромное вам за это еще раз спасибо. Мегафон Южная Осетия 20 10-ӕм азы хӕсты рӕстӕджы дӕр уыд иунӕг бастдзинады фӕрӕз бинонты ӕмӕ хиуӕтты хсӕн. Хӕсты фӕстӕ уӕззау рӕстӕджы дӕр мобилон бастдзинады оператор лӕггад кодта йӕ абоненттӕн. Скажем прямо, грузинские операторы, они блокировали связь в Южной Осетии. И люди не могли дозвониться до своих близких, до своих родных. И единственным источником связи для них был Мегафон, Южная Осетия, ЗАО «Телеком». В эти дни, конечно, Вы работали очень усердно и совместно с республикой прошли эти дни вместе. Самые тяжелые дни для нашей республики. Компанийы бӕрӕгбоны кадӕн хуыздӕр кусджыты иу хай хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Наградить Ержанову Зарину Тамерлановну. На самом деле Зарина лицо, наверное, ЗАО «Телеком», Мегафона Южной Осетии в нашей республике и всегда борется за имидж вашей компании. И спасибо тебе вообще огромное. Спасибо. Награждается Медведев Алексей Республикӕйы территорийыл ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ӕн кусы 70-ӕй фылдӕр базон станцӕйы. Компани ӕппынӕдзух архайы лӕггӕдты хуызтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын, аслам тарифтӕ ӕмӕ бӕрзонд тыгъдадон интернет ныббиноныг кӕныныл. 2004 азы Ирыстоны у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы аз. Йӕ райгуырдыл 165 азы юбилеймӕ ӕнӕхъӕн аз уагъд цӕуынц алыхуызон культурон рухстауӕг мадзӕлттӕ. Ацӕугӕ къуырийы нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг делегаци Цӕгат Ирыстонӕй. Йе сконды зонадон архайджытӕ, фысджытӕ, журналисттӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕрттӕ дидинтӕ сывӕрдтой Къостайы ӕмӕ Абайты Васойы цыртыты раз. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм темӕйыл Хетӕгкаты Къоста гоймаджы арӕнтӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстады ӕнӕсӕфгӕ актуалондзинад. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зонадон архайджыты фембӕлды хъӕппӕрис раразмӕ кодта Цӕгат Ирыстоны регионалон ӕхсӕнадон организаци Хетӕгкаты Къостайы номыл зонадон-культурон центры сӕрдар Ӕлборты Иван. Интеллигенцийы минӕвӕрттӕ фыццаг бацыдысты ӕмӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ Абайты Васойы цыртытыл. Уый фӕстӕ фысымтӕ уазджытӕн экскурси сарӕзтой национ музеймӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ нырмӕ дӕр уыдысты ам ӕмӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ардӕм ӕрбацӕугӕ сӕхицӕн байгом кӕнынц ногдзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны регионалон ӕхсӕнадон организаци Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы номыл национ зонадон-культурон центры сырӕзт историйы фӕдыл, кӕцы арӕзт ӕрцыд 2011 азы, ӕрдзырдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы администрацийы кусӕг Бигъуылаты Людмила. Центры сконды сты зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, амалиуӕггӕнджытӕ, хицауады кусджытӕ ӕмӕ сӕ нысан у зонадон ӕмӕ культурон рухстауӕн архайд, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, аивад, истори, культурӕ ӕмӕ традицитӕ популярон кӕнын, афтӕ ма ирон адӕмы иудзинадӕн тӕссаг чи у, ахӕм хъуыдытӕ ӕмӕ тыхты ныхмӕ тох кӕнын. Гъер ацы аз у 165 азы сӕххӕст уыдзӕнис Къостайыл, ӕмӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ме иу бон бӕрӕг кӕнӕм, зӕгъӕм, октябры, 15 октябры, фӕлӕ мах алы аз дӕр хъуамӕ кусӕм, уӕлдайдӕр та йӕ юбилейон азы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон организацитӕ нӕхи республикӕйы Цӕгат Ирыстоны зилынц районный центртыл, хъӕутыл, скъолатыл, клубты, ӕмбырд кӕнынц сывӕллӕтты, студентты, суанг хистӕр адӕмы ӕмӕ дзурынц, дзурӕм патриотон хъомылады тыххӕй, дзурӕм Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй, стӕй мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ фонд ӕмгуыст кӕны Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕрттимӕ. Мах куы рбацӕуӕм, арӕх ӕрбацӕуӕм, суанг йӕ иу цас-иу 8, 7 азы размӕ ам мӕнӕ Фысджыты цӕдисы съезд дӕр скодтам, юбилейтӕ скодтам Людвигӕн дӕр, Музаферӕн дӕр. Мӕнӕн тынг бастдзинӕдтӕ уыдис, фӕлӕ нӕ фӕнды ӕнгомӕй-ӕнгомдӕр куыд кӕной, афтӕ. Ӕмӕ гъер ӕрбацыдыстӕм, мӕнӕ музеймӕ дӕр нӕ фӕндыд ӕрбацӕуын, стӕй уӕд уӕлдайдӕр та Абайты Васойы музей, уымӕн мӕ Васо Къостайы тыххӕй бирӕ хорз ныхӕстӕ загъта. Ӕхсӕнадон организацийы номӕй музейӕн балӕвар кодтой ирон орнаментты чиныг. Ӕлборты Иван бузныджы ныхӕстӕ загъта фысымтӕн сӕ хъарм ахаст ӕмӕ цымыдисон фембӕлд кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Мӕнӕн ахӕм райстат музей тынг уӕзданӕй ӕмӕ равдыстат мӕнӕ зыдӕйддӕр ирон нывгӕнджытӕ хуыздӕр сарӕзтой мӕнӕ Тугъанты ирон ӕви номыл Национальный музей, фӕлӕ йедтӕ чист йӕ нывтӕ уыдон сты ам оригиналтӕ. Мӕ уыдон никуы фендзынӕн ахӕм йеддӕмӕ. Мӕ ӕви у ахсджиаг, мӕ уыдон хъахъхъӕнӕг стут ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ Цӕгат Ирыстонӕй ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй уӕ бабӕрӕг кӕнӕм, цӕмӕй фенӕм нӕ ӕмзӕххонтӕ куыд цӕрынц ӕви куыд архайынц, культурӕ куыд размӕ хӕссынц, куыд нымайынц нӕ ирон адӕмӕн кад чи кӕны ӕмӕ кад чи скодта, уый сӕ. Фембӕлды кӕрон делегацийы уӕнгтӕ банысан кодтой, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ахӕм иумиаг мадзӕлттӕ арӕхдӕр уадзын. Ацы зӕххыл куы рлӕууӕм, нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хоты зӕххыл, уӕд фехъусӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕнӕн уый та уӕлдай ӕнцон вӕййы. Мах ӕвзагы бахъахъхъӕныныл кусӕм, йӕ рӕзтыл кусӕм, ӕмӕ уӕ уымӕй стыр разы стӕм, мӕнӕ сӕрбӕрзӕндты хӕссӕм хуссайраг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уӕ фӕлмӕн ныхасӕй, уӕ фӕлмӕн цӕстӕнгасӕй уазджытӕй афтӕ хъарм кӕй ӕрбакодтат, уый тыххӕй уын стыр бузныг Ирыстоны зӕххыл. Абон ма ӕппӕт дунейы зындгонд лингвист Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм темӕйыл Хетӕгкаты Къоста, гоймаджы арӕнтӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстады ӕнӕсӕфгӕ актуалондзинад. Знауыры районы хъӕуты уӕнгтыл рухсытӕ саразыны проблемӕ цадӕггай скъуыддзаг цӕуы. Районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Терегуаны хъӕуы рухсыты арӕзтадмӕ. Цӕрджытӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ-иу изӕры уыдон ӕддӕмӕ хизгӕ дӕр нӕ кодтой, ныр та сӕ проблемӕ аиуварсгонд ӕрцыд. Куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы куыстытӕ ӕххӕст ӕрцӕудзысты районы ӕндӕр хъӕуты дӕр, темӕ дарддӕр кӕны Оттаты Алена. Знауыры районы хъӕуты уынгтыл рухсытӕ саразын нымад цӕуы ахсджиаг хъуыддагыл. Фӕстаг рӕстӕджы ацы фарст аскъуыддзаг кӕныныл районы администраци кусы этаптӕм гӕсгӕ. Ацы бонты районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Терегуаны хъӕуон администрацимӕ хауӕг хъӕуты уынгтыл чи басыгъд, уыцы лампочкӕтӕ раивын ӕмӕ плафонтӕ сывӕрыны куыстытӕм. Абон рывнӕлдтой мӕ сельсовет, абон рывнӕлдтой ацы рухсыты хабармӕ. Дыууӕртӕ бонмӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, хъуамӕ фӕуой ацы куыстытӕ иууылдӕр. Стас плафоны уыдысты мӕ сӕ сывӕрджыстӕм, абон нырма хсӕз авдӕттӕм нӕма, фӕлӕ сом иннӕ бон сӕ сывӕрджыстӕм иууылдӕр. Мӕ иу шисатта лампочкӕтӕ раивджыстӕм. Ноджыдӕр хъӕуы, фӕлӕ Хуыцауы фӕрцы хицауадӕй зонын чусы хъуыддагмӕ. Тауджыни фӕстӕдӕр плафонтӕ дӕр. Ахӕм куыстытӕ ма баконд ӕрцыдысты Ожор ӕмӕ Теботы хъӕуы дӕр. Уый фӕстӕ та районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывналдысты Терегуаны хъӕуы уынгты рухсытӕ саразынмӕ. Ӕстӕккӕ Терегуаны кусӕм. Ӕццӕгӕн, абон Терегуан фӕуыдзысты мӕ сом дарддӕр зӕгъина, иннӕ хъӕутӕ Харистау, Чтилет ӕмӕ бакусдзысты мӕ. Дыууӕртӕ бонмӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, хъуамӕ фӕуой ацы куыстытӕ иууылдӕр. Хъӕуты адӕм зӕгъынц, зӕгъгӕ, ныр изӕрдалынгты уынгмӕ рахизгӕ уыдон нал хъӕудзӕн дзыппы дарӕн фонартӕй сӕ развӕндаг рухс кӕнын ӕмӕ цӕрджытӕ уӕлдайдӕр та ацӕргӕтӕ ӕдӕрсгӕ цӕудзысты уынгтыл. Стыр бузныг уӕ лӕггад бирӕт мӕнӕ раивтадтон фӕстӕмӕ нӕ рухсытӕ нӕ уынгерын рухсы джени хсӕвыгон дӕмӕ хуыздӕр си. Знауыры районы администрацийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнынц ахӕм куыстытӕ районы иннӕ хъӕуты дӕр бакӕнын. Ахӕм уыдысты къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.